Hey guys, so na Centro Commerciale na we come. I wan go look for blender for my kitchen. So as you guys can see, we dey renovate our house. We still dey do a lot of things, but I need blender. The one wey I get, I just dey cook food. E no even let me take blend something finish. Na the blender spoil, but e don tey when I buy am sha, since 2019. That one na Amazon for buy am. E be dey very, very good o, but unfortunately e don spoil. So right now we dey go for Centro Commerciale. I wan go find blender. Make una follow me. Make we dey go. Okay guys, na inside the Centro Commerciale na we dey so now. So before we go where dem for dey sell blender, I just say make I just still feed my eyes small. Ehen, una see where dem for dey sell gas. I just come here, I say make I still look the prices of gas, make we just still waka around before we go buy the blender. So I come say make I still check how much wey dem dey sell pot for here. Una know say pot wey dem dey sell for store and internet own, e dey different. Then after that, we come finally see where dem dey sell blender. So na this particular one here na I choose. Na €89.99, which means €90 for the blender. According to how the person take explain am, e say the blender dey very good well well. You fit use am take blend ice block, say e no go quick spoil. So na we say okay, no problem. Na that one na I come choose. So guys, finally we dey pay for the blender. So na we come still dey ask the person, you sure say this blender e go last? E say yes, na 2 years guarantee na im give us for the blender. So na we still try to dey explain to am say we don first get some blenders before, but if we just use am take blend something, the thing e go just burn. Na im say make we dey very careful for wetin we dey use am take dey blend. E say but im dey tell us now say na 2 years guarantee na im go give us. Na see am when my husband dey give am the money. So e come give us receipt, 2 years na im stamp put for the receipt. E say in case, for example, now we carry am reach house, we just on the blender, maybe we dey blend tomatoes or fruit, the thing e just burn, say we return am back, then dem go give us another one. Na we tell am say okay, no problem. So guys, na wetin we dey do na im be this one. So I don get a lot of blenders before. Like I said in the beginning of this video, e get the one wey I buy for Amazon, that was 2019. That one e dey very good o. Una know na African house. I no fit stay say na only tomatoes I go use am take dey blend, na fruit I go use am take dey blend. Ogbolo, una know say ogbolo e dry and e strong. Na ogbolo na im just spoil that blender for me. Cause that blender e dey very, very good o, to say the truth. So as the blender come finally spoil, na I say, ah, I no fit stay, I no go eat ogbolo again. Na we come take come here now, come carry this one. So as we carry this one, na my husband say make we waka around, because inside this Centro Commerciale, dem get supermarket, dem get where dem for dey sell clothes, shoes, bags, name it. Many, many things e dey for this Centro Commerciale. Anything wey you dey find here, you go see am. So na we come waka o. My husband come say he wan go find some t-shirt wey he go buy. Na we say okay, no problem. But before that one, we come say make we go for supermarket, make we first go pick one or two things, wetin we still need for house. Na the supermarket wey dey for inside the Centro Commerciale, na im be this one. No kind of things wey dem no dey sell. And dem dey get offerta sometimes, as in dem dey do sconto sometimes, okay? So na we just come here, we say make we buy things. Una see things wey dem sell for here now. This one so now na beef, na im be this. Even chicken, grounded chicken e dey. So we just still pick one or two things for here. Na we say okay o. So na so the matter reach, my people. Make una enjoy this video. In case you never follow me, wetin you dey wait for? So try and follow my page, love and like, drop comment, share my video, okay? Follow this family. So guys, finally we don go where dem for dey sell cloth. Una see clothes wey dem dey sell here so now. Na marca na im be all this one so. So na my husband check one or two cloth. E no see the one wey e too like here. Because my husband, e dey very hard o. My husband, e no dey quick dey buy anything like that. See am. Una see am when e dey touch all this cloth here now. As e just look am, na my daughter sef dey even dey touch this one. As e just look am, e say no, e no too like am, make we dey go. Na so we come take comot. So we dey go house now. See the Centro Commerciale, everywhere was so busy due to the music, guys. That's why I low the music. I say make I do voice over. Thank you all so much for watching. I hope you enjoyed this video. Like I said before, love and like my page. Follow me till I come your way again. Bye.